benefísiu ba povu nia osan. Nu'udar juventude Fretilin, jerasaun kontinuadór no nasionalista ba Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, lamenta ho irresponsabilidade órgaun Estadu, liuliu Prezidente da Repúblika, Parlamentu Nasionál no Governu relasiona ho kestaun inefisiénsia no desperdísiu finansa públika, hodi rame-rame halo kontente an no hariku tan Emiradu Árabe Unidu iha momentu timoroan susar. Ita hotu akompaña iha média no website governu nian katak iha loron 26 fulan Fevereiru tinan ne'e, iha Abu Dhabi, Vise-Primeiru-Ministru Señór Francisco Kalbuadi Lay asina protokolu adezaun Timor-Leste nu'udar membru órgaun mundiál komérsiu. Iha asinatura ne'e akompaña mós husi Prezidente Repúblika ho nia gabinete, Prezidente Parlamentu Nasionál ho deputadu sira, Vise-Primeiru-Ministru ho membru governu sira, inklui dirijente no funsionáriu sira ho ema hamutuk na'in 121. Iha ne'ebé gasta povu nia osan liu dolar amerikanu 861 mil dolar. Halo gasta povu nia osan hirak barak liu, ho ema partisipante barak liu, ba de'it asinatura dokumentu ida. Nu'udar hahalok ida ne'ebé lakon morál di'ak no espíritu nasionalista perante povu Timor-Leste. Povu agora daudaun iha situasaun difisil tanba labarik estudante barak presiza profesór, profesór la iha, pasiente sira presiza médiku no ai-moruk la iha. Médiku la to'o no ai-moruk la sufisiente. Timoroan presiza servisu atu aguenta moris. Timoroan sira iha fatin-fatin lakon servisu iha ninia rai. Negosiante sira hakarak sustenta moris ho negósiu, maibé lakon atividade negósiu no la iha fatin atu halo negósiu. Estudante universidade públika atu estuda, livru la iha. Joven sira buka servisu, la hetan servisu. Povu iha área rurál hein governu nia programa konkretu. Governu la iha programa konkretu. Povu nia osan liu dolar amerikanu 861 mil tuir loloos bele uza hodi rezolve problema balun hirak-ne'e. La'ós ba rame-rame halo kontente an. No aat liu halo riku tan nasaun ne'ebé riku ona, enkuantu povu presiza hela dezenvolvimentu. Ho kestaun hirak-ne'e mak ami juventude Fretilin, jerasaun nasionalista no patriótika Repúblika Demokrátika Timor-Leste, ezije ba Prezidente Repúblika, Señór José Ramos Horta, Prezidente Parlamentu Nasionál, Señora Fernanda Lay, Vise-Primeiru-Ministru, Señór Kay Rala Xanana Gusmão, ho governante hotu-hotu, atu iha tempu oin mai, tenke iha neon no morál di'ak atu deside no uza orsamentu Estadu ho efisiente no efikás, hodi rezolve ho konkretu timoroan sira-nia problema barak iha rai doben Timor-Leste. Rua, ezije ba governu atu uza orsamentu Estadu ka baibain bolu povu nia osan, hodi maksimiza lukru no minimiza desperdísiu finansa públika ba viabilidade finanseira. Liuliu investe iha programa pró-povu ne'ebé rentavel no sustentável, ho prinsípiu justisa, solidariedade, igualdade no inkluzaun ba timoroan sira. Tolu, ezije ba aparellu Estadu hotu-hotu atu haburas pensamentu no hahalok nasionalista iha desizaun no aktu sira. Katak povu Timor-Leste nia osan tenke investe iha povu Timor-Leste. La'ós povu Timor-Leste nia osan lori la'o ba rai-li'ur, hodi hariku tan nasaun ne'ebé riku ona, enkuantu timoroan kiak ba beibeik. Atu taka, ami hateten katak juventude Fretilin nu'udar jerasaun nasionalista no patriota, fanun nafatin líder sira atu hadeer, hateke, haree Timor no halo buat di'ak ba timoroan iha rai doben Timor-Leste. La'ós ba toba hela de'it iha rai-li'ur, se toba hela de'it iha rai-li'ur, mak fila mai iha Timor matan dukur nafatin ba timoroan sira. A luta continua, viva a juventude Fretilin. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.